Non, il y a Macho Campus, on va là-bas et toi tu vas où là? Moi, je vais à la frigo. Quoi? Tu vas où? Je vais à la frigo. Encore toi? Tu à la frigo. Où est le verbe là-bas? À la frigo, non, à la frigo. Mais il y a quoi? Comment tu crois? Tu vas nous tuer dans ce pays. Elle est revenue. Tu vas nous tuer dans ce pays.